E Trend un espasio pa mustra kiko ta e último tendensia, pero tambe e kampaña ku nos ta pensa bo tin ku probechá di dje. Beyesa. Un produkto ku liña ekstenso pa eksplorá den pa henter famia. Nivea, ku a krea un título rekonosí mundialmente, ta hiba bo North Sea Jazz Festival 2024 na Kòrsou. Esaki ta inkluí pasashi, hotel i ticket di konsierto pa dos persona. Kiko bo tin ku hasi pa partisipá? Masha fásil. Simplemente depositá bo prueba di pago di produkto na Nivea, manera e Nivea pa hende muhé, ku ta diseñá pa koloká humedat riba bo piel, pa asina bo kueru ta lusi super fresku tur mainta. Òf Nivea pa hende hòmber, ku ta lag'é sinti clean and clear, sin ku su piel mester bira òf sinti seku. Ku suma di solamente 5 florin òf mas bo ta partisipá. Djis yena bo resibo ku bo nòmber i number di telefòn i entreg'é na Marique Capriles, situá na Wayaca 33D, òf na kualke supermarket partisipante. Esaki ta entre otro Superfood, Chang's, Ling Sons, Waron, etc, etc. Si ainda bo no tin ningun idea kua strea grandi lo presentá, check out esaki. Bruno Mars, ku ta konosí pa su kanshon premiá, ku ta The Lazy Song i Just the Way You Are. Oh yeah, you know who you are. Keep me up till the sun is high, till the birds start calling my name. I'm addicted and I don't know why. Guess I've always been this way. I Juan Luis Guerra ku su éksito mas grandi ku e kantika La Bilirrubina. Y me inyectaron suero de colores y me sacaron la radiografía y me diagnosticaron mal de amores. Un mega kampaña aki ku bo no por pèrdè, ku ta válido for di 1 di mei te 18 di yüli. Asina ta, kumpra bo produktonan i abo por ta un di e felis ganadónan pa eksperensiá e festival di aña 2024 na Kòrsou.